Ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Inteng, anyat orasan, Alas 10 Apay aya. anyat oras ayat ipapanyo ija barangay hall. Alas 8. Metlagayam, ngam apay akanayo na maladaw ka. Bye-bye anak man. Dakit den ti kasta. Masa padagiti kakadwam, angam sika, maladaw ka. Sa nabali ta siya ti Ari. Ay, Kapitan Gaya. Na Ni Kapitan mo't jelimbabas ka ba daw? Wide. Anya oras itan. Pasado alas 10 iti bigatay. Talaga mo't akasta ni Kapitan. Makapasoron di kasta nga ramit ti may sa kapitan, maray. Awan nga rin ti agrire, apay aya. Ay na, uri awan ti agrere, no adanakam na. Sumrag ito gusto nga oras iti trabaho na. Sana kasta malado akanayaw. Wan matkit di ah. Gapo tayo so ti kapitanin, nararamidan na latan, di kay kayat na. Ada ka di magsapsapol kanyak itay. Aduda itay ang kail. Ha? Aduda dito itay. Saan da kayo na nauray? Anyat ko nada. Rimwarda matay. Mabisinda ka naon. Mapandapay ka wag merinda. Kasta. Amuyaw. Eh. Makakaungat tayo may sa kadwata. Ha? Da kayon tumot nga may. Kanayon ka ang maladaw nga umay dito'y barangay haul. Rumarak pa. Ha? Ibagam nga wanda ipapirmada kat ibati da. No kasta nakitam ni Kapitan anapan ije barangay hall. Gundaway mun asurutan tapapirma am ti kasuratan. Ay, wala niya. Saan na paigaya man na pirmahan ti kasuratan? Ipan mon badong tapno malpasan. Ket iten mo ti kopya iti tao anak itulagan ta amang sukay pailaeng iti bangkag ta. Wide. Mala, iyag mo nga rudan ti kasuratan. Tapno mapan ko ipapirman kani parintay. No kumasan akanayon amaladaw iday. Napirmaan na kumadaytan. Nagbayag tumit nga miniday. Di pimanawakan. Una, ngam datamot ti madaksan tawan pirma na. Uy nga rod. Mala, hintaalayan tamapanakan. Sige. Laban. Apay kapay. Oops. Ay, sus. Ada kamot gayam dito'y salas nagbuybuya iti TV, Inteng. Kunak man no napankan ija barangay hall. Napanak itayo na. Kayat mo asawan, napan ka lang nagsirek, sakan tumutla nagsubli dito'y. Ay unay kamatan, Kapasikur nga ron yan iti barangay hon. anya. Kaano nga nagsubli ni Uncle Mau, kuwaraw? Ay, jak amo ang tataba daw. Di namat ngamin imbaga kanya. Nye, no kasta, agurayak manay. Tinasayahat. Ibati ulangan ti papirmaan niyaw. Ay saan? Ang mga numayaw awan. Narigatay. Anya? Tinasayat, mapanaklangan ni Jay Balayda. No isaw, tika sa pulan. Ay, sana mabalin at tataba daw. Dito'y latan barangay haul. Anya, saan na mabalay? Mabalay! Ay nagmayat nga aprusan ti bukot mo anwag. Pay matakot tuan kapay man. Ado ti nakita ako tom. Iso, maglagay ang awan ka niya barangay hol, ah. Tanda ka lang dito, yamang kutkuto'y tinuwang mo, pare. Pare ba dong? Napanak ka niya barangay hol. Oh. Awan ka. Na. Napanak ka niya balayaw. Kuna ni Maribanang, nga da ka dito. Iso, sinurot ka. Pirmaamit na dito kasuratan. Kawan pa'y pirmana dito, pare. Una niya. Malagi ko ti kasuratan. Ala, butoy. Dita, nalpasin. Agyaman nagparay. Inton maminsan, di ka pumanpanaw yung barangay hall. Naa. Agyan ka lang ni Jay. Na. Tapnusa, nababanog na tao, mang sursurot king ka dito. Agyan ka namin ija barangay hall Sana tila papanam. Ay, makapasikur iti barangay hol. Nagrigat ti agtugtugaw. Anya. Umapa lang nagiti tao. Isu ti amok. Ay, saya atem ti trabahom, Inteng. No makadanon da ito'y kani Apo Mayor ngar aramidam, ay delikado ka.
Tapay ngamin nga ibagam. Madya! Dagiti kakaduam ti kayat ko asawan. No, idarumda ka. Ha? Di kagtanag. Mabutang da kanyak dagiday. Naa. Di dan tumaarami day ta. Mamati ka. Ay, para makita, inteng. Dakis ada magmarituyang. Ha? Anya nga iti tamaray. Ni kapitan, masuspende ka no iti kinakapitan na. Anya? Ada nang idanon ka ni Apo Mayor, iti madingar aramidan na. Nasaya at mo tapno agnakamarat. Masuspende ka no mo't iti inamabulan. Ay sobra mo nga minti aramid na. Kanayon amala daw. Indon kwan masapul asursurutan iti papalan na. Mas daawak Ay, unay ka ti aramid ngamin ni kapitan. Ay, un nga ruda. No sa dinula ditan ti papanan na. Nasaya at night nung masuspinde ni Parintay. Anya? Tapno siya kon ti sumukat king kuana kas kapitan. Apay, nalakaya mo ba daw? Ay, agar arapaap ka manin ako na. Di dalaki inikatan kas kapitan. Suron ka. Just kikit iti kastoy abiyag. Ay, tibagem ti pabasulam no apay. Mamuak lang no asino tinagipulong ko ni Apo Mayor. Anya. Ay, gilingak Di napipya ko mano kanam. Na. Tapno magiling iti husto. Yay! Ay, unay kan aya inteng. Aha. Embes ko mga aramidam iti husto ti trabahom. Angam saan mait. Nasurunak nga ron. Ay, masuron ka. Gaputapud no ti bagbagadaken ka. Eh. Ay, ado ti pagkurkurangam. Inteng. Ay, anya ti aramidik. Ayak! Nagbarbaliw kayong aminan ng kail. Kasano ko ma? Ay, kat baliwan nyo at tinakairuaman nyo. Ay, Kanayon kayo amala daw. Kanayon arumwar kayo iti barangay haul. na, kwa? Kutkutuan nyo tinuang yaw. Ha? Imbis nga duty kayaw. Na, Agbuy-buya kayo iti boxing iti TV yaw. anda. Inton kwan. Agawid kayo manain. Awan pa'y naaramid yun dito yung barangay haul. Uwan nga ron. Agbaliwakson. Kabailan nyo dayta. Nulakit dayta kayat yaw. Ita tanalpasan ti innam abulan apan nakasuspenden. Agnakam kakuman inteng. Laglagipem. Kalpasan ti innam abulan kat aramidam tupay. May santon atawan ti pan nakasuspenden. Uwan Kan may katakton Ay katammo malagayam. Iso asay saya atem itan ti trabaho. Ay, uwan. Ay, jakay ti may katkas kapitan. Nasaya at man. Kumusta nga ay marikwanang? Bakit kitam kadimot laeng ni Kapitan ang masapa lumabas dito'y batog ti Tersinan? Nakita ka na sa paanapan iti barangay hall, idi kalman. Rumbang nagtrabaho da iti hustaw. Saan kat ada itamala daw da iti uray langa. Ada kede kastan. Barang agtultuloy ti kasi nga aramid na. Masusweldoan da iti hustaw. Di da ka aramido ng ti trabaho da. Madimot Papanan nyo ang kail. Kwa? Schedule nga minti palot ita ijay daya. Kahit Ay, mapanak man agbuya iti palot. Iswa dito'y kapayla ang barangay hall anya. Nuan damang sapul kanyak. Awagan nakadagos. Ay awan. Dua lawas ulang hindi nang rugi kayaw. Rumuar kayo manain. Di mo ibagbaga. Rumwarak, wan. Aramidan nyo kit dito pagribungan nyo dito'y barangay. Wan ka di. Mabiitak lang. Agsubyak adagos. Makamu kayaw.
Anya di araramid dito palutan pare. Ay, agbuya kan pumusta, pare. Ha? Nasaan ka, kapitan na? Naa. Rumbang ko ba? Nga barangay hall, tayan mo. Ay, tangiwat mo. Dagulit ka, pare. Pudno, Mike. Apay, arami na yamot tinasayat ang kapitan dito pare. Ay, natay pilit na sumardeng kan kunak. Ay, hindi dyan barangay hall. Ha? Mga no adoy dyan, makasapul king ka. Ay, agawin ak madlagan. Malmalasam mati araw ko. Awang kida, tibabayin mo. Da, May sakapay mo ng barangay kapitan. Ha? Nga madaka kita dito palutan. Inteng, agbuybuya ka iti TV, wano matmaturog ka. ay, I-off ko man lang ang iti TV. makaturturog ak gayam. Apay, naabak ti kwartam nga impustam iti palutan. Sana kay pimusta. Dinadaal ni pare badong ti aldaw ka. Kahit, kasano nga rod ti trabahom iti barangay hall. Ang dami ni sekretary. Iso ti makamaw. Di ka pa ila nadidigra. Nasuspindi ka lang arudan iti naminsan. Napangita ka lang ang kay. Napanan nyo iti kalman. Apay aya. Napanak nagpalpaliwa. La kayaw. Ha? Tapno amuyaw. Makapungtot ni sekretary kada kayaw. Anya? Imbis ka nung agtrabaho kayaw. Tila papapanan nyo, Mike. Aramidan nyo ngamin ti pagribangan nyo kas kapitan. Ay, arig na siyak ti ari ditoy. Siyak ti boss. Ay? Apay, agririda. Ay, at dalay nga maikati respeto da kada kayaw no kasta kayaw. Na, Idauluan nyo kiti ti barangay tayo itinasayaan. No boss, ken ari la interda iti panunot na Uncle Mau. Ay awan lat ang bukaon. Kuaraw. Agikat lang nga, intas kapitan. Anya? Imbutos na iti tao, tapno agserbi a kapitan, na dadaulo iti nasayat, ang marami iti barangay. Saan kat nagbarin na boss? Ay, gusto kayo tataba daw. Bayan niya, kasaritak tumanin niyanggal ka. Ay sanay, bayamo nakasya na. Iti kasta, may kataw. Ay, nibet pare badong day ta umasidig ditoy. Anya kay paray. Di mo kunaan nga agbartek ka manay. Sa kanto manin agsermo-sermaon. Ay saanin pare. Banok ko pa ilang ang mga ramid iti kasta. Sige, aramidem latan, di kay kat mo pare. Ay, kasta. Di ka kumunkontra. Wain, tapno mapankan iti panakikat muntaw. Kas kapitan. Na. Ang mga mano na umakan ngagpaisaw, iti kinakapitan mo pare. Ay, kwa saan? Apay nga ikatandak nga paray. Saan? No kaya't mo di ka madadahil ka nagiti tagtao. Likli ka mo, tagsugal. Di ki di pagribang nga iti barangay tayo, ti asikaswan. Uwan paray. Ay, husto. Diyak kaya ti maikat a kapitan. Iso nga agbalbaliwa. Ni Kapitan Enteng. Uminom ka pa iti arak paray. Walay, di akong kabailan pare. Hustan? Kapoy kamit gayam. Basit lang na bartek ka. Agawin akong pare. Ang mga nudyak pa'y makapagnan ko. Sakini, kapoy. Ay, di nakpilitan pare. Dinasat, agawin tan. Uray na bartek ka. Agsatak lata. Ay, masurunak tanarabyan manin ni Badong anagawid idirabi ay maray. Anya? Kanayon mutin ti pa nagbarbartek na dita barangay haw. Ha? Ibagayo kin ni Kapitan. Saan apagiinuman iti arak di barangay haw. Nakita anaginumda din na minsan. Ngamjak pagarupan akan kanayon akas iti kunam. Oray agdamag ka kadagiti kalugaran tayaw. Kanayon da nga agiinom dita barangay haw no kasta mo malumun. Pasaray pa'y aginggat bigat Anya? Damagat man maribanang. Kanayon tano ayat ipanaginom da kapitan iti barangay hall. No kasta amaluman. Ay, pudno, mare. Kat dayta ti kasurun ko launay kan kuana.
Anya, di mo amaw, kat may sakamot ka dagiti kagawad. Pudno, ngam sa anak namin nga overtime ijay. Ay, kanayon ko abagbagaan ni Inteng. Hanggang di nakmat italtalak. Isumot lagaya makanayon da gumatang ditoy iti arak. Bagaam ida, marikwanang. Tapno sumardengdan nga agin inom ija barangay hall. Sige, Maray. Di ka agdanag. Tabaga akto ida. Kababaen, kadagiti makakit-kita kadakwada ija barangay hall. Rumwara kita malam to yan. Nawis na ni Parinteng. Mapan kayo manan aginong iti arak iti barangay haul. Manano kumangay? Libre ko naman. Aramiden nyo matan a pag-iinuman di barangay haul. Dapay kidi karaoke ijayan na. Anya, Mabalin mo ti kumantano kaya't mau. ay saan ka mapan? Tapay aya. Agpatpat nagkay tumanin nga agiinom ijay. Ay agawin na tumit lang into narabe. Malay na ka. Na, ay, una yun dito alakayan. There is why I love Ay, you ay. very much. Ay, oops! Saan nakastati kumanta? Ah, Ganito. Oh, my lalala, my darling. Ay, ay! Wala tanggay! Ha? Agpada kayo kinitata ba daw nga di yung amuti kumanta? Na, Danggan niya, uta sakti agkanta. Oh, my love! ay. Nagpatpat nagkayumanan anagin inom iti arak, Inteng. apay kumano nagpatpatnag? Tapno amom, sikat ti pagsasaritaan dagiti kalugaran tayo. Ha? Saan kano arumbang ti aramiden nyo, ija barangay hall? Ay, sakit kapitan! Sakit din ti isuro da. Oh, Ay, saan da kaadilawan dagiti tao? No husto ti aramidem. na, ay nagadukit ti amo dagita at taon. Ay, Punumat ngamin, saan mo abalay ija barangay hall? Tapno aramiden nyo kit din ti kay kayat yo ijay. na, Baga amot ni uncle mo nga Inteng kwarog. Abay ka din, nanakwanang. Tapno isardeng na ti agpainom iti barangay hall. Anya? Madimot nga mintikas jay nga aramid na. Sana balik kumano mamisan laeng. Ngam kang kanayon mo taon. Ni Uncle Inting ah. Ay, na yan. Nasayahat no ni Uncle Inteng ti pangibagaan nyo iti dayta. Ay sumat ti agpapainaw. Saan mo't asya? Adda ka din ni Kapitan Maribanang. Awan, marituyang. Apay ka day. Ay, badong. Ay, Umay ka, kartingam. why no umaya ka. Ay, marituyang. Adamat bukol itimuging ni Pari Badong. Nasaya at tanadlaw mo, Maray. Tapno amom, gapwanan day ta tinalaos abartek da idirabi ay ijay barangay haul. Anya? Kunak idi asaan amapmapan, ngem gaputa inawis kanumo ni Kapitan, iso nga impili na tinapan. Kay? Basol da ito'y ni Kapitan. No kayat dati agbartek, saan kuma ang mangiramraman iti sa balay. Umay ka ba daw, ta ipakita takin ni Marikwa ng tabukol mo. Na. Payan ta nagbukol nga agpaisunay tamuging ni Kabadong. Ay na, Maray, nagbartek day dirabi ay ijay barangay haul. Anya? Nukasta? Kadwa na ka ni Kapitan? Ngam apay ngay nga dabukol mo. Naknag ijay agdan ti barangay haul na itugtog tamuging na. Ay, sos. Naimbag ata saan agrabe kat nakaawid ka pay. Wun nga ruda. Masurunak tabi nartekda ni Badungkaw. Di da pa'y nga rudmat intolod ijay balay. Ay natuyang gusto na. Agawid tan. Ay saan? Agrikos tapay. Tapno makita da tabukol mau. Anya? ay, kabaot siya na. Nakasang
petak metlaang hindi ti balay. Ay, anday ko. Apay, nay! Naimbag ta si Mang Putkan. Si Kamit, naman ang tibasol ko ayata, binhalunit nak. Sa dino tinagdapwam. Napan ka manen gimatang iti arak nga abastuyo iti barangay hall. Saan? Anya saan? Tapno amom, imay dito ni Marituyang. Kadwa na ni Pari Badong nga adda bukol iti muging na. Ay may sakarton man nga arak kagawan. Anya? Naibos nga minan ti arak iti barangay hulkay. Ay, kapitan, di ko matagidaksan da ito nga ibaga kada kayaw. Anya dayta? Isardeng yu kuman ti panagin inom yu iti barangay hall. Anya? Tapno amoyo, ag dinamag kayon nga po iti bukol ni Kabadong. May samit na dyan Marituyang ang mga kampanya iti bukol. Gapuanan kanuday jay iti panagiinom yu iti barangay hall. Tijak kayat, ibaga na abasol ko. Basol ni Pare Badong. Apay nga intulok na mabukulan. Anya? Inawis ko ni Pare Badong. Kinayat na. Jak pinilin. Gusto tinakunan ni Mari Kwanang, inteng. Isardeng yon ti agiinom ijay. Anya? Kakaiso na nga iso ti liwliwami. Urayam kadipay, nga dadakas ang mapasamak. Anya ko matidakas nga mapasamak. Dakas no maikat kan kas kapitan. Awan honorarium mo. Ha? Agpanunot ka kumaan na imbag, inteng. Ibaon ka man na mapan gumatang iti arak. Anya? Ito ti isang ribaw. Ay, isardang yung aminan ti agpainom dito barangay haul. Sa kamit. Kasla di ka makiininom. Isuray. Alain ka gumatangan. Kaya awisom ni Pare Badong. Anya? Ibagam nga ada arakan pulutan dito'y itamalam. Ay, sige ang kahil. Kaya ibagam nga agitugot iti baraha. Tagsusugal tayo. Agpuso ito pare. Pustan tano kaya't ma. No problem, pare. Dati na ako kumakwarta nito yang asang riba. Isa tipos dat. Mga ba, pare? Loko ka. Agtakaw ka pa. Sukatak dumaladagaws sa paman ng mga baka, pare. Rugyan na sugal. Sana balit ni kwarong agbantay. Ay na, sakal ako ba? Sa mga baka kita, pare. Malalaman na. Badong! Romuan ka dito barangay haul! Nanatuyang, awan ni Tata Badong ditaw. Ay di ka na bulbod, kwaraw! Ta nakita kasimlot ni Badong dita! Ha? Ay, Badong! sus. Romuan ka dito! No di mo kaya't abarsakang iti bato ti ridaw! Anya? Ay, awan ni Tata Badong ditaw. Kunaklang haruday. Ay, ang kahil, ang kalintay. Aguburan ni Nanatuyang. Hindi tinangyari. Hindi Nanatuyang uburan na matin ti barangay haul. Abay, pare. Isa dito pa iti sugal. Ada pulis iti ruar. Badong! Romuan ka dito! Amaw nga da ka dito! Nito yung kupare. Ito na sayat. Umuwi kan. Ay, nyamot na ito yan. Ibabay nakmanin nito. Anya? Binarsak mo ti tawad yung barangay hall? Kasanaw ka masuruna, maray. Nagturod ka matan? Agdarum dalata, ano kaya da? Sungbata kida. Idi pa'y lang amin nga ibagbagak nga isardeng dati agiinom ijay. Ngam di damot ngamin dungag. Ay, ni Kapitan isaw ti dadaulaw. Kanayon mo't abagbagaan ni Maribanang. Ngam jakman ammo. Di pa'y lang amin ni Mariban ang tinagkapitan. Anya? Wun maray. Imbag ti babae a kapitan, ta saan nga aginom iti arak.
Ay na marituyang, adamok di taamay sa babae a kapitan, nga mamartat matlaag. Anya? Anyati ko naman, Kyle. Indak gumatang iti may sa case nga arak iti ilay. Ay, abasto dito'y barangay hall. Eh, husto nga minan ti arak ang Kyle. Adun ti agri-re-re. Mamati ka. Kinapudno na. Nangagkaw, asanda kayo kanunto na butusan. Anya? Sukatanda kayo ti may sa babae nga agbali na kapitan. Ha? Ay. Ikam-kampanya ni Nana Tuyang, amay sa kanunto a babae ti sumukat kada kayaw. Yay. Isardeng mo nga minanday ta nga aramid mo, inteng. Ewan mo ti dakas nga aramidan. Agin inom kami lang. Ay, uray pay. Makadadaan laang day ta itinagan mo, kas kapitan. Ha? Kaya't mo, aso katanda kanton, kat babae ti sumukat ka, Ay. Jak kaya ta? Jak itulog. no kasta nga rod, agbalbaliw kan, agsingsingpot kan. Salpag tikas to'y abiyag kaya. Ay, sobramot nga minday ta. Minalam ti panagin inumyo iti arak. Agas nga ron ti banog. Agmalmalam ti trabaho di aksyan. Ay, inteng, amin analabas, dakas, laglagi pamday ta. Di ka kadimanin agawis nga uminom ita, paray. Saan ta mga no mabukulan ka? Kat umay naktumanin rautan ni Marituyang. Anya? Lipat mo, di maipapan iti dayta nga arak-arak. Ay, sayang nga talaga. Hapay ngay, paray. Ay, daring ka din. Ang mga no di dakto butosan ay nintun pa nagbubutaos. Nya. Iso nga agawit kan. Ta manipod ita kat good buyan to numaw. Ay, kasyay. Ay, agawid ang aro din, paray. Ni Kapitan Enteng! Kuna ni Marikwanang, kanayon kanong aglod ni Kwarog. Ewan nga ron. Doon yakat at titik-tiksan na. Ay, di ka textmate na siguro Tidakas na. Ura agpaspasada. Agtitiks! Damagam man, no asino ti katitext na. Ha? Amangan no asino matday ta. Ay, kwa? Ay, amangan no iskaman da adi na oras ni Kwarog. Ay, wala niya. Ay, damagag tuman. Ay na, ado, timang loko ita, apanawon. Dita, napanan ti reply ka, oh. Urayak man ti reply na. Nag-reply na dagaws. Basta ti reply na. Ay, unayan ang nagsamit ni panag-istisip mo. Ay, da kayo mat nga yung dahil tangkalintayin. Ay, Na. Ay, agore ka. Ay, Anyat aramidom ta kanayon ka nga agis-isam. ay, kuwang kail. Ay, padasok mamut yung agaram iti balasang iti pisbok. Ha? Barang makaasawa akmatang. Oh. Tapno didak kan kanjawan na baak. Aya. Siyak akan na yun ti makikita da kanjawan. Yay. Baak, ungkunada. Kanayon na nakasapatos ni Kwarog itinasilang. Tila madlaw mo ba daw? Amom Tuyang, awan serbi kanayon na nakadisinti ni Kwarog, tadi namut-amut agaram iti balasang. Tiko na siguro, aramandag iti babalasang, no makita da nakasapatos itinasilang. Ay, kat agpa-charming mo tabaro ka nga raw. Masurunak lang nga makakikita. Iso nga agbaba ka ba raw, taday talang agpapacharming ti kukuin na. Adi na maamut agaran. Sa anak apabor iti panagar mo iti balasang iti pisbok. Anya? Pipiamot ni agatuna iji laod Isu ti armam. Da kayat day jay. Na. Nagtayag lang arudan. Nagkutong pay. Na. Ay may mayat day jay. Taam muna tayo akaaruba na. Bumakitin day jay. Yan. Ay kayat ko tayo ubingam iti siya. Agpili ka pa'y lang mat. Mabalin pa'y day jay. Kunayon siya. Nadayuan na pimpintas di armak iti pisbaw. Lumakay ka na baro. Agpili-pili ka pa'y lang mat.
Di dak mapilay, tadan na biro ka nga raman. Ay, awang ka amo ba? Tapno ibagakan ka. Nagastos ti makiasawa iti adayo a lugar. Nagninat ti pamasahay. Uray! Di ko namkay di paray, iti lang Facebook, anatulid nga agaram ni Kwarog. Masurunak nga ron iti dayjay. Iti pa'y Facebook ti pagarman na. Idinto ta ano ti babalasang dito'y lugar tayo. Sa bagay no iso ti pakasarakan na, iti kaparagpag na paray. Ay, mabalin ko maka, dito'y kumamaila barangay tayo, ti pakiasawaan na. Saan kat nga iti adayo nga ilay? Oho? Ay, madlaw ko kaya doon ti agkursunada kin ni Kwarog di tayo. Ngam ni Kwarog ti parekot pare. Di nambaw ti agaram. Yay! Yes! Yes! Makapakigtot kamot kwarog. Apay aya. Sinumbatan na kong armak. Yes! Kaya't mo asawan, adar armam. Ah? Kunak man, no di mo amo ti agaram ako nada. Nagpuna. Ay, mga sawa ako ni Timabay, tap na muyaw. Aya. Kita ak matiladawan ti kaayan ayat mo iti Facebook ako na. Baitang, kagawan. Kita ma, nagpintasan niya. Mabiit man lang tamat-matak analaeng. Hindi. Ewan nga paiso, napintas. Makita yaw. Iso adidak makansyawan nita. Ang danubyak. Kasla artista, tilangada. Hello, Angel, my love. Hello, Toko. Sweetheart. Kumusta? Ay, kastoy. May iliw akanayon kan ka, my love. At ako makidawakan ka, my love. Anya day ka, Kwaron? Kaya't kung agalay sa atan iti mabeait. Ha? Talaga? Man, iso ano mayat ka? Dumanon kaming kinangkel ko nga hindi. No problem, Kwarog, my love. Agkalay sa tangaro. Yes! Agiyaman ak, Angel, my love. Anya? Ikalay sa mon adi mo pa'y nakitkita iti personal. Sana bali tanakit kita kon iti Facebook. Isa bagay. Ay, sa dinaw ti lugar na dahi ta nga Angel. At tayo anggal. Oh, Naisulsulin at alugar ti ayanda. naa. Sana balay. At dadwa ka kabusat na alalakay. Sumabat ka data ijay ilay. Isu ti kadwa ta ama pan iti lugar da. Anya? Kaya po asun. Kargaan tayo dagiti baboy nga ipan iti adayo a lugar. Siyempre mo't Hay? Mangkontrata kiti may salugan. No kasta. Napanan ni Kwarog amang sabat kadagiti kakabsat ni Angel ijay ilay. Ewan. Intun bigatan ti panagrobwat mi amapan iti lugar ti babaay. Isu nga isaganan ti baboy mo. Wen, dua ababoy ang nagdadakkel ti ilugan nyo amapan. Ay, awisik ni paribadong tapno adda kadwa mi amapan. Sumuro tak kumaangam awan mo't agbati dito balay. Ay, isang patan kan tulat ta iti adobo akar ni. Alaman nga rod, inteng. Narigat mo ta. No di mo maraman ng ti karne, ti tarakan ba? No kasta, mga sawan ni Kwarog paray. Ay, uwan paray. Nasaya at tapno saan nga agbaak. Nay, amo na magayam ti agaram ti luko a Kwarog. Kasla masadutak amapan ka, nagadayo mahit. Nay, Ano sa kun hapay ngay. Ay, mapantayo a paray. Sayang tinaysaga na ababaw. Di pa ikat awanay, di pakiwatwatan, nubila. Agsaga na kay nga rudin na mapantayo. Ay, umayak mo, kapitan. Una maray. Nawaya mo ti pagluganan. Ay, agyaman na, kapitan. Naimbag pa'y ni Kwarog ta mga sawa gaya mo marituyang. Ay, umapalkan sa mo, marikwanang. Ay, Saan mo't kit day? agyaman ni Kwaruga, tada cellphone. Ano awan ay jalamaw. Wen nga raod. Adumot ka ti mga sawa babaan iti cellphone. Una, ay, mara, no kayat mag, di pa dasambay. Ay,
Anya? Ay, uray sa anon, no para kanyak, marituyang. Apay nga, insardeng mo ti tricycle mo kwaraw. Nagpatinggalangan dito iti kalsada, Angkyle. Anya? Kaya't mo asawin, ibati tayo dito itilugan, kwaraw. Anya pa yung ngayon di kasta. Pagmagna tayo na. Nay, kita am ti masangwanan tayo pare. Nagngatumutin abantay ti masangwanan tayo? Kaya't asawin day ta. Ulyen tayo ti bantay. Imunan dagiti kakabsat na Injil. Awit dati may sa ababawi. Una na. Inaksiwan naman. Dahil sangat iti bantay. Napanuga ka? Ah, Mabalin ka niya da kayong tinitatabadong ti mga awit iti may sa ababawi. anya, ay salbag iti tikastoy. Dahil takati kung kunakin ka. Nagrigat ti mga sawa iti nagaddayo a lugar. Ala ka din na, Angkyle. Nabambanuga ka. Sublatin yung muta. Ala, sublatan mi nga rudin ti baboy nga awitan. Ala, pare ba daw? Ay, unay iti tikastoy. Ay, babawi ko na yung imay. Nagaddayo gayan pare. Nagadumat at ang tao dito arubayan ti balay. Day dati balay da Angel anubiak, Angkyle. Ay, gamanak ta nakasangpot tayo mitan. Ay na, kasla kaya't kunti agida maturog dito. Ay, gapo itinalaos sa bandog ko pare. Kwa saan pare, saan? Parchin tayo pa'y kanudag iti baboy. Ay na, nagaddayaw, tinagnagnan tayo. Sa atin makadanon dito ay. Huwag nga ron. Kwarog, anya tinaganda ito'y lugar. Di mabirbirukan ka na. Anya? Ay, nalaos ti bandog mi. Angam sa nabalay. Naskin ang makaasawa ka. Ay, apay ngay kwarog. Mangrugin ti programa tayo nga awan pa'y matiin nubiam ani Angel nga agparang. Sigun iti kabusat na. Anda ka nun na panan na. Urahin tayo pa'y kanawang, Kyle. Itagsagana kayo nga raw, tiyakansat. Tasimbang pwede tinubiyang, ururahin tayo. Yes! Anda ni Angel lang, Kyle. Nagpintas ni Angel ko na mo sa... Agtal na ka man. Dawatin nga raw di tinubiyang kinubiyaw. Maumaitan ang tugaw, hindi sangwanan. Ingkan, sabte mo ni Angel ta agtugaw kayo. Mataktakanan na giti agururay. Walang, Kyle. Bagay ko kadimat lang, ikaon ko. Oo, kikitaan nakmatlatan ko arong my love. Tsaka yung pag-araw. Bakbakitan kay mo't gaya mo, Ninjay. Kuarong, sorry Nudak impunukan ka tagpaiso. Sinaur na ka. Diyan kaya atin ti makikalay sa akin ka. Ay, kuarong my love. Kasya na kadi. Ay, ataywan na ako. Di ko na, maluko na. Never. Ay, kuarong. Ay, tarupam. Nagturod ka lagi din na nangaramid kanya kay Tikastaw. Ay, di ta kayaw. Kuarong! Nagsunduli ko! Nagawit tayo ng gail. Ha? Apay gay, di penalpas ti kasarlo? Ay, no di yung kaya tumuna ka. Kwaraw, Nakaon. ay sus. Apay ngay paray. Nag-walk out mo tindi ko alam. Di ko alam. Ha? Siyak ni Angel! Tinubya ni Kuarong! Pangasiyo ko matatulungan na. Ha? Malinayan ang lakit din saan na matulit ikalay sa amin ka ni Kuarong! Si kani Angel? Yay! Ay, imuna na nagawin ni Kwaraw. Agawin tamitin na. Ay, una yan na nagmalasin na yan ni Kwaraw. Ay, Nairamrama rin na tao, pare. ay sumilagayam ajak makita ti napintas a nubya. Tagayam, iso tay bakit nga karalabas iti sango tayo? Nalawag pa ng loko tinaramid na ni Kwaraw, pare. Basol mo ila ni Kwarog Impilit ng tumot iditi kayat na.
Kaslawbing magkanaw, hindi kinatungtong na. Ay sayang, kung naglaki din no, makaasawan ni Kwaraw. Una yun anak malas ni Kwarog. Talino ko gayam tay babae abaka. Pudno day tamaray. Iso asyak, maputi nga kamakiayan ayat babaan iti Facebook. Mas daawak matakin ni Kwaraw na nagtaliklatan. Uwin garod ah. Ay, kaasimot ni Kwaraw ta saan ang makaasawa. Kasjay na siguro nagbaba ak abaraw. Anya nga iti planom ita, Kwaraw. Apay, ada pa'y planom amang idarom ka ni Injil. Bayamo nang gail. Dakon kayat pa'y tagsubli di lugar da injail. Kwa. Umdasan kanyak, asan anatuloy ti kalay sa amin. Dakim pagaraw. Tabakbakatan mo't gayam day-dayan nga injail, anam amok iti pisibaw ko. Adakan ka day taan, no isot ti kayat mo. Sapay la ko mata, di mo maulit day ta nga inaramid mo. Saan na talaga? Di ako nag-aram iti pisibaw. Uy, taday. Ado ti manglok-loko iti Facebook. Naditigra ako na talaga. Napiapay ani, agatuna di talaod. Ah, Isula ko man, di narin po takalugaran tayo. Yung mate. Ipilit na pailang mo ti agatuna. Pipiaday dya at mamutayo kunak manin. Karuban pa. Pasensya kayo ng gail. Tanaladingit ak ita. Sayang di dua baboy anapartay.